Zelda. Tralala, pim, tatapim, Zelda. Asesino Lili, Lali, es tu árbol. Sige, paano? Ito, árbol. Es tu árbol. Paano yung tungtong sahur? Paano? Tralalero, Bre, Tralalero. patapim, Ano? tralala, Espera. Bambini, paano? Bre, bre. Brim, brabum, paano? Bre, patapim, tralala. Brim, trapapim. Bre, patapim. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, asesino, liri, larila. Liri, larila, orcalera. Bailarina, cappuccina, es persona, signora. Timpanzini, darani. Bombombini, gustini, tripitropio, jaroleni. Biriloni. Sa donde? Saan yan? YouTube. Canson? Sa YouTube? YouTube. Meron ba yun? Otro ¿Cómo se día llama? nosotros ver ahí Ano? Casa Guinea. ¿Cómo se llama? Casa Guinea. Amir, subir. Amir Subir. No. ¿Cómo se llama? Victoriano. No, Ahí ¿cómo, en Matinga. ¿cómo se llama de canción? Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino. Meron pa. Kanta pala yun. Ballerina Cappuccino. Kanta pala yun. Ito si Cappuccino. Sino si Cappuccino? Ito, Bailarina, ito. cappuccina. Ito si bailarina, Ballerina cappuccino. Cappuccino daw. Ayan, Ballerina Cappuccino. Sino Ito si sahur? bailarina cappuccina. Ito si Tung Tung Sahur. Bribi Patapin. Es persona señora cappuccina. Sophie, na klase. Kilala ko sila. Di ko kasi kilala. Asa na si Misma, babos! Cappuccino, kape. Tapos yung cappuccina, coffee. Ayun, in-explain. Cappuccina, coffee, comprar. Para yo bailarina cappuccina. Porque Sí. vestir de Aquí muchos mercados, a ver, traje de tung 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 sahur, traje de bailarina capuchina, muchos trajes. Tungtung sahur Hasta nombre. de bre No, patapin. espera, tungtung sahur nombre. Ujú, Ballerina cappuccina nombre. ujú. Lili, Ano? Lila. Lili? Lili, larila. Lili Rari. Lili Larira. Lili, larila. Es Lili. cactus. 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 Ito ka. Espera. Elefante de cactus. Cactus nombre. Memes, son memes. Dibuhan man. Memes. Lili, Larila es cactus. Elefante. Elefante de cactus. El elefante mezclado con cactus. Elefante cactus. Nombre. Lili, larila. Y bailarina capuchina Bailarina- Es un café. bailet, bailet y café. Kape. Bailar kape. Ayun. Tungtung Un sahur. sahur Madera. es una madera y una persona. Madera. Madera sige. Tung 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 sahur. Okay. Hindi ko na. Madera y bate. Tungtung sahur. Madera. Bri patapim es un árbol. Una árbol tin Se llama bri patapim. Brr, patapín es un árbol y un abuelo. Sí. Es un árbol y una rama. Ano ba Espanyol? Espanyol? Ano? Ito Espanyol yan? Yung cappuccina Sí, ballerina. todo español. Todo Espanyol! Espanyol siya, mami. Sí. Son memes. Memes. Animados. Bri patapim tiene mucho dinero. Y tralala es un tiburón. Tiburon. Tralala daw, tiburon. Con zapatillas. Con Okay. zapatillas azul. Oo, mga ano yan, ano. Se puede ver. Vive en la playa. Sophie. Sí, se puede ver. Tagalog. Puede kitayan. Saan? Sa playa. Sa playa, sa dagat. Sa beach. Sa beach. Ujú. Yung si cappuccino, ballerina cappuccino, ano yon?
Coffee. Kape. Kape. Ballerina cappuccino, kape. Tapos, tungtong sahur. Yung Madera. Ano yung Madera? Like Madera, madera como eso. Tronco. Árbol. Como árbol. okay. Tungtong sahur, arbol, yung puno. Puno yon. Tapos, yung Bri patapin. bri pratapir. Is Ano yon? like August. Ganyan. Dahon. Dahon, ohas. Brim tapitir. Bri patapin. Patapir. Ano? Bri patapin. Bri patapir. Brr patapin. Ano yon? Brr patapin. Oh, Es un árbol. Árbol. Con ramas. Árbol con ramas. Okay. Tiene. ¿Qué más? Ano pa? Con un abuelo juntando. Ano pa nga? Ano pa? Bombardino cocodrillo. Ayun, ito. Bombardino, Bombardino, crocodilo. Bombardino cocodrillo. Es avión y cocodrilo. Okay. Con Avión juntado con un cocodrillo. Okay. Sí. Y Bomba- Bombardino Gustini Es Espera. un Asa ba? es una paloma. aquí está canción. Mira, espera. Ito. Yo puedo Sige, vale, yo buscar esto. Aquí, busca. Yo explicar. Espera. Yo explicar. Tú escribí nada sí, más, bombardiro, crocodilo, airplane siya, tsaka daw, crocodile, no? Oo. Misma tener música eso. Ay, ba yan ito? Famoso, ¿Cómo se Misma esto? ponlo. Sí, poner. Okay. ¿Cómo se llama misma? Se llama brr patapín. Brim patapin dito. Bri patapin. Bri Patapin. No. pat. Bri patapin. Bri patapin. Así. No, sí. Ito. Ito. Oh. Abre. Kanta siya, party choose, brain rap, ganun daw. Takala, brim tatapin, Asesino Liri lila liri. Tú ves, es tu árbol. Sige, paano? Ito, árbol y pez. Esto, árbol Bri y patapin. Ang Abuelo. bata siya, oo. Esto Cappuccino. Cappuccino. Liri lila. Cappuccino. Liri lila orcalero orcala. Ito, Bailarina ay, cappuccino. Banalin. Gusti. Ito. Tripi. Ito, tortuga. Lili, Kamu si tortuga? Esto, Tata, sahur. hermanos. Tata, Lindong. Orange. Ano yung orange? Orcalero. Iba-iba siya mga ano, iba-iba. Sí, hermanas. Crocodilo. Sí, hermanas. Niyo. Negro, asesino, negro. Item, black, oo. Bri patapin. Tung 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 sahur y tatata sahur son hermanos. También Tungtong sahur, tsaka si ano? tatata sahur. Tatata sahur, hermano. Tungtong sahur, tata. Ding Tata, ding sahur. ding dong es un mango. Ding, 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 dong. Manga. Mangga. Muding ding ding dong, muding ding ding dang. Mangga. Oh, manga. Mangga. O, mangga rin yung ding, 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 dong. O, tapos yung orange, naranga. Oh, este. Ano yung naranga? Naranja es ding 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 dong. No. Ano yung naranga? Ano yung orange? Dali. Orange nga yun, yung naranga. Ano nga yun? May orange, iba pala tawag doon. Bailarina capuchina y tung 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 sahur tienen hermanos. Bailarina cappuccino. Cappuccina. Hermano de? No. No, hermano. Novia. No. Ese amigo de Tuntun Sago, ese Bailarina esa bacana. Bailarina capuchina. Tuntun Sago, Tong sahur daw. Bailarina capuchina es novia de tung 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 sahur. y también de capuchino asesino. Okay. Si Tungtung Sahur at saka si Ballerina Cappuccino magnobya. At si ano? bailarina Bailarina. Espera, wait. Si Ballerina Cappuccino at saka si Tungtung Sahur magnobya. Pero capuchino asesino no quiere que ellos dos estén. Quiere a bailarina capuchina. Only say, Quiere a don't bailarina. like to... Don't like She girlfriend, don't boyfriend. like, Ano pa ka nun? No, Bailarina. Bailarina capuchina. bailarina Los capuchina. dos. Tungtung Sahur, Ballerina Los Cappuccino dos. novia. Pero otro no quiere. No quiere ¿Cómo se llama novia. no quiere? Asesino. Asesino. Oh, Gusti. Bailarina capuchina tiene dos novios. Sí. Dos maridos.
Ballerina cappuccino. Ken. Bailarina capuchina Cappuccino. tiene dos novios. ¿Quién que tiene dos maridos? Capuchino asesino pelea por bailarina capuchina. También Tung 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 Sahur. Okay. Dalawa ano niya. Celoso. Ellos Celoso. dos quieren a bailarina Dalawa- capuchina. Si Ballerina Cappuccino, dalawa ang nobyo. Aba, nobyo, ba? Dami nilang alam. Mga pambata yan. Ay ba, Masumisar? Magdalawang nobyo ni ano. El celoso. El celoso, porque Tung Tung Sahur quiere a bailarina capuchina. Si Y Tung cuando Tung, tú, Tung Tung Sahur, kere, A bailarina. bailarina. Esto novio. Magnobyo si Dos ano. novios. Quiere a Seloso. bailarina capuchina. Dalawa ang magjowa. Celoso, los dos, celoso de Oo. bailarina capuchina. Meron si ano, ballerina cappuccino pa. bailarina capuchina. Ako. Oo. Dos, Paano ba? ellos dos. Celoso. Ballerina cappuccino. Bailarina capuchina. Paano? Bailarina capuchina. Bailarina capuchina es personas niñas, simplemente banani, escalero, escala. Sino? Diyos ko. Cosas de niño. Cosas. Como Kian. O, Kian, saber. Sí. Kia me gusta chimpanzini. Kian, dormir. Ha dicho, Chimpanzee. ballerina cappuccino, ballerina cappuccino, talarita. Dormir, sueño. Decir, ballerina cappuccino, ballerina. Levantar. Dormir, levantar. Después, ballerina cappuccino. Sí, yo habla la verdad. Si Chuchan natutulog. Kian le gusta Ah. chimpanzini Todos bananini. Wow, wow. Chimpanzini bananini es una banana. Banana. Banana con gorila. Ajá. Banana juntado con una gorila.